Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce doğaya bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümünde Doğan'ın geçirdiği kazanın ardından hepimiz tek bir soruya kilitlendik. Doğa ve küçük kızı Cemre'nin durumu ne olacak? Ben yeni bölümde olayların hızla açılacağını, ikilinin apar topar hastaneye kaldırıldığını ve ilk anlarda maalesef durumunun ağır seyrettiğini düşünüyorum. Bu ağır tablo yalnızca tıbbi bir süreç değil, aynı zamanda ailelerin, ilişkilerin ve vicdanların tartıya çıktığı bir kırılma anı olacak. Doğa zamanla toparlanacak ama Cemre'nin hayatını riske atan bu kaza Fatih'in kalbine ağır bir düğüm atacak. Bu düğüm birkaç sahnede çözülüp gidecek bir duygu değil. Tersine Doğa ile Fatih'in arasında yıllardır birikmiş ve her kavgada su yüzüne çıkan yaraları yeniden kanatacak bir eşik. Bu eşikte çiftimizin artık kolayca dönüp eski ritmine giremeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Doğa ile Fatih'in ilişkisinin kronik bir döngüsü var. Her kriz sonrası kısa bir barış, ardından sudan sebepler gibi görünen ama aslında geçmişin izlerini taşıyan yeni bir kavga. Kazadan sonra bu döngüye geri dönmek Doğa için de Fatih için de gerçekçi değil. Bu kez söz konusu olan iki yetişkin arasındaki bir tartışma değil, bir annenin ölüm korkusu ve bir babanın suçluluğuyla yüzleşmesi. Bu yüzden yeni bölüm ikisinin de hayatında farklı bir dönemin başlangıcını işaret edecek. Doğa tarafında kendi sınırlarını yeniden çizme, Fatih tarafında ise sahici sorumluluk arayışı görebiliriz. Barışmaları imkansız mı? Hayır, ama bu kez barış bir özür ya da hediye ile gelmeyecek. Gerçek yüzleşme ve kalıcı değişim gerektirecek. Hastane sahnelerinin duygusal ağırlığı sadece Doğa ile Fatih'i değil, etraflarındaki herkesi de etkileyecek. Ailelerin koridorlardaki bekleyişleri, küçük bir umut ışığı ararken kurulan cümleler, pişmanlıklar ve keşkeler. Doğan'ın ayağa kalkışı ve anneliğiyle sınanan cesareti hikayeye hem gerçeklik hem de derinlik katacak. Fatih cephesinde ise paniğin yerini ben nerede yanlış yaptım diye soran bir iç muhasebe alacak. Bu muhasebe sahici olursa belki ilk kez Doğan'ın gerçekten duymak istediği cümleleri işitebiliriz. Sahici olmazsa Doğa bu kez ben demeyi öğrenip mesafesini koruyabilir. Öte yandan Kıvılcım ile Ömer'in hikayesinde de fırtına dinmiyor. İkili gerçeklerin üzerine örtmeye çalıştıkça psikolojik yük büyüyor. Bu yük sadece dışarıya karşı verilen bir görüntü meselesi değil, geceleri uykuyu kaçıran bir vicdan meselesi. Yeni bölümle beraber olay hakkında yeni kırıntıların ortaya çıkacağını ve bu kırıntıların Ömer'i köşeye sıkıştıracağını düşünüyorum. Kısa süreli bir suçlu damgası, hatta özgürlüğünden mahrum kalması olasılığı gündeme gelebilir. Fakat net olmak gerek. Eğer gerçekten Yeşim'e çarpan ve onun hayatını sonlandıran kişinin Ömer olduğu kanıtlanırsa bu dosya kolay kapanmaz. İşte tam bu noktada okumam devreye giriyor. Ben Ömer'in bu kazayı yapmadığını, aksine Yeşim'in erkek arkadaşı Furkan'ın bu suçu işlediğini ve olayın ustaca kapatıldığını düşünüyorum. Ömer ve Kıvılcım'ın yakın dostları Nilgün ile Hakan'ın oğulları Furkan'ı kurtarmak adına Ömer'i günah keçisi olarak seçtikleri ve kurguyu Ömer'i işaret edecek şekilde yönettikleri bir plan. Bu ihtimal son bölümlerin satır aralarında sezdirildi. Yeni bölümde bu planın minik taşlarının yerinden oynadığını, çelişkili ifadeler, örtüşmeyen zaman çizgileri, beklenmedik bir tanık ya da güvenlik kamerası izi gibi detaylarla hikayenin çatlak verdiğini görebiliriz. Dramaturji açısından en kuvvetli yol, gerçeğin bir anda patlaması değil, izleyicinin her sahnede acaba demesini sağlayan, gerilimi adım adım yükselten küçük keşiflerdir. Bu süreçte Kıvılcım'ın tutumu kritik. O, duygusal dünyasında hakikati öne alan biri. Ömer'e duyduğu sevgiyle adalet duygusu arasında kalacak. Ömer ise vicdanıyla baş başa kaldığında yapmadığı bir şeyin yükünü bile sırtlanabilecek kadar korumacı davranabilir. Ama gerçek ortaya çıktığında iki cephede birden sarsıntı yaşanacak. Hem dostluk bağlarında hem de ikilinin birbirlerine olan güveninde. Eğer Furkan cephesinde gerçek görünür olursa Nilgün ve Hakan'ın aile refleksiyle yaptıkları tercihler onları geri dönüşü zor bir yalnızlığa itebilir. Bu yalnızlığın hikayeye katacağı ahlaki tartışma dizinin tonunu da derinleştirir.
Gelelim Nursema ve Firaz'a. İkilinin aşkı son dönemde toparlanıyor gibi görünse de Firaz'ın ihaneti kolay kolay buhar olup uçacak bir ayrıntı değil. Demet faktörü tam burada devreye giriyor. Firaz, Demet'le yolunu ayırsa bile Demet'in geri dönüşleri artık bir karakter rutini. Her fırsatta ortaya çıkıp Nursema ile Firaz'ın karşısına dikilmesi hikayede sürekli bir tedirginlik kaynağı. Demet'i yalnızca intikam ya da inatla sınırlamakta eksik kalır. O aynı zamanda benim de sözüm var diyen bir figür. Bu yüzden Nursema'nın çok geçmeden ihanetle yüzleşmesini bekliyorum. Bu yüzleşme karakterin omuzlarına ağır bir yük bindirecek. Burada iki kritik olasılık var ve ikisi de hikayeyi bambaşka yöne büyütebilir. Birincisi Demet'in hamile olması ya da hamileymiş gibi davranması. Böyle bir ihtimal Nursema ile Firaz arasındaki güven zeminini neredeyse sıfırlar. Demet gerçekten hamile ise tüm dengeler alt üst olur. Hamile değil de öyleymiş gibi davranıyorsa bu kez yalanın ifşası üzerinden ikinci kırılma yaşanır. Her iki senaryoda da Demet hikayeyi sürükleyen bir tetikleyiciye dönüşür. İkincisi Nursema'nın hamile olması. Eğer Nursema gerçekleri henüz öğrenmeden hamile kalırsa ve ardından ihanetle yüzleşirse ayrılma kararı çok daha çetin bir vicdani muhasebeye dönüşür. Kalmak mı, gitmek mi, affetmek mi, vedalaşmak mı? Bu ikilem ekran başındaki izleyicinin de yüreğine dokunan sahneler üretir. İkilinin bundan sonraki sahnelerinde güven ana eksen olacak. Nursema'nın sessizliği sözleri kadar gür çıkar. Onun iç dünyasını kamera detaylarıyla, bakışlarının dalgalanmalarıyla ve kısa nefes duraklarıyla okumayı severiz. Bu yüzden yeni bölüm Nursema'nın duygusal haritasını izlemek için zengin bir alan sunuyor. Firaz cephesinde ise iki yol beliriyor. Ya hatasından ders almış, gerçekten bir dönüşüm gösterecek ya da alışkanlıklarının esiri olup aynı yere geri dönecek. İlk yol uzun ve zorlu ama yalnızca o yolda bir kurtuluş ihtimali var. İkinci yol kısa ve kolay. Fakat sonu ayrılığa ve geri dönülmez bir kopuşa çıkabilir. Tüm başlıklar birleştiğinde yeni bölümün genel tonu şöyle. Hastane koridorlarının sessizliğiyle açılan, ilişkilerin görünmeyen kırıklıklarını görünür kılan ve her cephenin kendi vicdan sınavını verdiği bir bölüm. Doğa Fatih hattında yüzleşme ve değişim, Kıvılcım Ömer hattında gerçekliğin ağırlığı ve adalet arayışı, Nursema Firaz hattında ise güven ve sadakatin bedeli öne çıkacak. Özellikle Doğan'ın Cemre'ye yeniden sarıldığı an bölümün duygusal zirvelerinden biri olabilir. Son bir not, bu bölüm sırların ortaya çıkışı kadar karakterlerin kendileriyle karşılaşmalarıyla anlam kazanacak. Doğan'ın artık aynı değilim diyeceği bir eşiğe, Fatih'in artık aynı olamam itirafına, Kıvılcım'ın ne pahasına olursa olsun doğrusu duruşuna, Ömer'in benim de bir sınırım var çıkışına, Nursema'nın kalbime rağmen aklım kararlarına tanık olabiliriz. Demet'in gölgesi ise sahneden çekilmek bir yana uzadıkça uzayan bir gölge olmaya aday.